Hei, olen siin. Ja yksi vielä on mõningased probleemid. Ta ei lähe talvel käima ja ta ei lähe kuumas peast käima. Ja me ei tea, mis probleemid agamad on. Me hakkame lihtsalt tuugalt raha loopima siia kapoti alla. Ehk siis me vahetame ära eelsüüteküünlad, eelsüüteküünla relee ja siis kuumkäivituse abiks loodetavasti vahetame ära ka siis kõrgsurvepumba surveregulaatori. Enne veel, kui me seda kõike tegema hakkame, siis tuleb mootor kuumaks ajada. Me võtame võimalikult palju plastmassi siit küljest ära ja loodame parimat. Võtaks ära selle siit, võtaks ära selle siit. Kuulge seda ei ole ka vaja. Kero. Seda ei ole ka vaja. Jah. Mega võtame selle ka ära. Selle. Ma vaja isegi ära võtta. Me teeme lihtsalt Audi service position, tõmmud terve nina maha. Igastas jah. Selleks, et eelsüüte küünlaid kõige suurema tõenäosusega kätte saada siit mootorist, tuleb see mootor võimalikult kuumaks ajada. Ja siis kohe minna nende eelsüüteküünalde kallale. Mootor on hetkel külm. Me lihtsalt preparatsiooniks võtame ära siis kõiksugused plastikud, et meil oleks võimalikult kiire ligipääs nendele, kui asjaks läheb. Selles suhtes, et meie naised on praegu kodus. Minu oma magab, Rasmus on naine siis parasjagu heidab magama. Kell on mis veerand üks või? Kell on veerand üks öösel. 00.20. Ja me vaikselt alustame oma teekonda, et... Eelsüüteküünlaid vahetada kell üks öösel. Autol, mis potentsiaalselt ei ole kunagi näinud eelsüüteküünla vahetust ja see on minu esimene eelsüüteküünla vahetus. Rasmus, mitmes sul on? Ma olen vahetanud kunagi kaks küünalt. Rasmus on vahetanud kaks küünalt. Meil ei ole väga kõrged lootused, aga õnneks täna on reede või nüüd on juba laupäev ja ma pean kuskile minema alles esmaspäeva hommikul, nii et... Kukkus kuskile sinna vahele. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all added up. 12 polti siit. EGR on 4-ga kinni. 2 siin, 2 allpool. Nii et meil tuleb see ka lahti võtta. Jeest ära tõmmata, sest me ei pääse muidu sellele siin ligi. Kui veel sellele nagu napilt saaks ligi, siis sellele me ei saa never ever ligi. Tahad, ma annan sulle kuhanda. No. 12 polti, 1, 2, küljest, koos EGR-iga välja. See oleks nagu loogilisem, jah? Nüüd, kui sa niimoodi ütled. Aga noh, samas mul on limiteeritud ajal. Kahe peale kokku me saame hakkama poolt asjadega, millega me alustame. Üks mõtleb kasti, teine mõtleb välja. Sama hakkama. Muideks, see polt, või see ei ole polt, see mutter, mis sealt alla kukkus, ma asendan selle süks asjaga. Ma olen enam kui kindel, et seda värvi on raske näha, aga see on Aadu värvi, sest see pärineb Aadu pealt. Jumal teab kust kohast. Aga jah, vähemalt midagigi. Me võime nagu preparatsiooniks juba anna kuredi valmis need tööriistad, mida meil on vaja. Ei, seda nagu on, midagi. Jah. Ehk siis ma võtan flathead screwdriveri. Ma tean, et mul on üks jukene või kaks. Mulle meeldi see, et ma näen seda õli potsikut omal kuridi pagassis. Tähendab seda, et ma pean kohe-kohe hooldust hakkama tegema.
Mul läks eelmine kord terve päev aega. Ok, see kord ma nagu tean, mis ma teen, enam vähem, poole kohaga. Nii et äkki ei ole nii hull. Ma üritan oma rekordit kuridi purustada. Aga samas teades mind siis... Jah. No. Steven ei ole ka eelistama. Miks? Seitsmes. Aa, jah. Teeme mingi kerge FaceTime'i. No, teeme enne midagi asjalikku ka. Jõuame kuskile. Jah. Kui esimene eelsüüti külnaal on sisse mõrtud, siis eelistame Stevenile. Täi. Ma lihtsalt mõtlen seda, et äkki ta vajab oma iluund, vaata. Jaa. Mm. Kui peie ei maga, ei maga te maga. Mootorikatted on maas, gameplan on selge. Nüüd pole mitte midagi muud, kui et lähme, paeme hääled sisse, sõidame kuumaks ja let's get cracking! No nii, oleme oma raundidelt tagasi. X5 tuksub toas. Kerged suitsiidsed mõtted, sellepärast, et meil on juba pool kaks öösel. Mõned vanad on klubis, me hakkame eelsüüti künlaid lammutama. Kuskil on Red Bulli ka. Võtame... Mitte... Me ei võta Red Bulli viinaga, vaid me võtame Red Bulli diisliga või eelsüütega või mis iganes. Oba. See ei ole product placement, sest et keegi ei maksa mulle raha. Ma jätkuvalt käin küsimas. Me vajame sponsorit. Jah, me vajame väga palju sponsorit, sest et... Sest et Uljani autod on rondid, noh. Ja oleks nii shotgunni teha sellega. Ei, tegelikult pole nii hullu midagi. Saame kuidagi hakkama. Aga samas, kui keegi tahab sponsoreerida, siis kätet ei pane. Kuskil on mul meil olemas YouTube kanalil, nii et antke ka teadana. Üks tüübel on jooksu pand või? See oli siin. Aha. See on siin. Tavai. Life Pro tip, kui sul on E53, võimalusel jätta hakka lähti, sest et... Jah. Okei, teeme sellega korda. Kunagi, mingi moment. Võib olla. Täiesti... Mine nii, mu... Tegeleme selle probleemiga hiljem. Võibolla ole õhtul kell kuridi kaks kõige parem idee seda teha, aga... Oot, aga seal oli kaane tõstmisel mingi salanipp, mida sa teadsid, mida ma ei teadnud. Et... Otse üles ja hästi praegu. Yes, arvestades kui vana ja paks ja kohmakas ma olen, siis ma arvan, et ma annaks selle au sulle. Historic moment. Mulle, et on kuskilt ta kinni. See tuleb lähti võtta siit teile. Ja arvast oli mingi teema, et kuridi jääb siin all on kuridi, minu arvast oli kuridi polt. See vist on nii. There we go, Mr. Solved. Midagi ma olen ikka kuridi vaadanna. I may not be a smart guy. See jõud, see lõdvik on päris soe. Kell on 1.55. 1.56 nüüd.
Ei tea, kas ma tahtsin seda teada või mitte, aga... Could be worse. Teada. Me ei ütle hea teada, me ei ütle tore teada, me ei ütle teada. Kas sul on palt maas nüüd, jah? Ikka stakk, jah. Ikka stakk, või? Sealt poolt nagu liiguks. Äkki ta ongi lihtsalt liiguridi carbon build-up ja kõik muud tähtsad environmental sõnad. Noh. See on midagi, mis tundub küljes olevatse. Selle midagi lahti, olevat see seal tundub olevat. See siin. Ja siis siin on mingi andur, aga see vist läheb sinna ja lätti. Mm-hmm. Peab olema see 10 mm seal. Ei ole muud välikult üldse. Vähe see redari viga. Ma öösel lähen koju. Naine küsib, kust sa seda õppisid. Vaata Jaani videojast järgmine kolmapäev või kunagi kolme kuu pärast kolmapäev. Kukkus taha või? Ma tahaks lüüa siin ka. Miks? Tahaks siin räiget lüüa. Miks? See on trop. Miks? Mis see siin on? Ma ei näe seda. Siin on täpselt bracket ees nagu. Tahaks nii väga siin lüüa. No aga... Ma olen aru, et asja on millestki muus sel hetkel, kui see polt, mida ma just pool tundi läks vastu sisse laske kollet ja ta ei olnud veel välja tulnud. Ma ei, ausalt ma ei näe, ma ei luge need kuredi, sa tegid ka mingid osas seda ma siit nende enamus kuredi vaja seda näe. Siin on mingi palt või? On mul peal üldse või? Mina ei tea. Pooli vahetada või? Mis ta on peal? Kolle nüüd lihtsalt kukub siis. Oi veina! Keegi kuskil kommentaarides praegu kõrdi kirjutab, et te olete nii lallid kõrdi rõvedad loomad. Päeks... On väljas või? Näeb välja nagu on väljas või? See oli kuskil seal. Sa nägid seda või? Mida? Ah, mine nii No, historic moment, enne kui eelsüütekad ära jahtuvad rohkem, kui nad on ära jahtunud juba nagu. Oot. See rohkem lahti, jah. Võite mulle sinna sisse, läske poolde sinna otsa ja valgus teiselt poolt, sealt poolt siia ja võite sinna poole ka nüüd. Veel veids paremale, üles poole, veel üles. Väga hea. Seibid on seal kõik. Oba! Vaata, siin aukud on. Ei ole. Me...
Neid või? Ei, ta rääkis mulle magnetist seividest. Ära akke peisik. Siin ei ole ju seive. See on lihtsalt stopper. Ja. Ja need on nüüd tihendid, mis sinna lähevad. Need on nüüd, mis ära tuleb vahetada. Jah. Teistpidi. Ei ole ka. Siis ta mõtliski neid tihendid äkki. Ma on 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7. Ei ole. Siin ei ole. Selles. Ma ei tea, kas see kukkus alla, kas see kukkus sisse, kas seda ei olnudki. Ei tea üldse midagi. Öösemist väga ei kirjuta ka kellele, et kuule, mis seibe sa mõtlesid. Jah. No aga see ei mahu kuredi sisse kukkuma kuskilt. Sa tõmbasid ühe raksuga kuredi koheselt välja selle kõik ju. Ja ma tegelikult ikka mängisin selle päris kaua seal. Minu pespet on see, et seal ei olnud kuredi tihendid. No, jah, aga kui sa on mootoris sees, siis on mootoriga kõik. No aga me ei saa teda kätte ka sealt ju kuidagi. Peaks saama. Oota, ma teen veits puhtamaks ennast. Võid eelsilti külmet lippu lasta. Need me vahetame nagune ja vahet ei ole, kas... Anyway, nii uus auto. Siin on piibud eelsüüti künnade peal. Mina teen lihtsalt seda, et mingi üks juhe jookseb üle selle. Sest et minu kogemus on kirsikaga. All hail the eelsüüti künnal. Minu pet oleks kuredi. Siin ikkagi need. Kurde ta rääkis seile, et ta oleks öelnud, et ta on tihendid. Jah. Need on ju kummid. Need on tihendid. Seibid. Või seibid, jah. Rääkis nendest. Siit ei ole midagi, mis võiks välja kukkuda. Ots on puhas. Sellel on LED ka sees. Mitte, et see väga hea oleks, aga... Mitte, et ta kuskile mahuks omadega. Me ei usu, et ta seal on. Miski väljast ei usu, et ta seal on. Mitte miski ei ole välistatud, aga... Sitemal juhul me näeme natukene... ...küünda august. Sinne sisse. Tavai. Aga ma ei tea, ma ei taha uskida, et ta seal on. Ei tea, kas nüüd peaks äkki ära korjama praegu jooksma. Mõistlik oleks. Ma tean, et sa ei tee seda. Ma tean, et mina olen see põhivana, kes kuredi seda teeb, aga please no dropi. Rääkides dropimisest kuredi peaks vähemalt kuredi selle leht võtma kuredi. Ära võtma kuna ühised põhjad. Ah, reis kuredi kork on peal. Tõi. Tuleb üks Leonard Skinneri kuredi lugu meelde sellega. Ooh, that smell. Can't you smell that smell? Everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said you'd never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. God knows. I forgot I said never go to the geeks on that. Ma tahtsin öelda sinna, miks ma nagu tahtsin selle viimase ära ka keerata, ma tahtsin öelda sinna, et tagumine otsin alati kõige lihtsam. Miks nii? Ma ei tea.
See on see lihtsalt, mida ma olen kuulnud. Seda on 6 põmmini, et see tagumine on kõige lihtsam. Kõige siit on ligi pääsetav, et kõige lihtsam vahetus. Tai. Anyway, mis puutub selle tikukuredi tihendisse, siis me vaatasime footage'it. Me nägime nagu mingist kohast seda, et ta ei jäänud sinna alla, aga mingist kohast oli ka nagu see, et ta ei tulnud ülesse välja ka. Mis tähendab seda, et loogiliselt võttes ta oleks pidanud jääma sinna tiku otsa, aga kuna teda ei ole seal tiku otsas, siis mina eeldan positiivse inimesena, nagu ma olen, mina eeldan seda, et seal ei olnud seda tihendit. Nüüd aga... Aga miks meil on 6 tihendit? Seal on 7 volt. Okei. Anyway, Rasmus, ära negatiivne, muretseb, et ikkagi võis sinna sisse lennata. See ei ole härra negatiivne, vaid see on härra, see ei ole minu auto. Yeah. Dude, where's my car? Vaid nagu... F*** my life, dude. See on alati hea, kui kuridi kutsud sõbra appi. Teeb enamus kuridi tööd ära, ja siis kui midagi persikeerimis, maksab kinni ka veel vaata. Ei. All fun and games until somebody loses a BMW. Reaalsus on see, et mina arvan seda, et seal oli puudu. Seal ei tohiks puudu olla, aga ma arvan, et seal oli puudu. Rasmus kardab, et see kukkus sinna sisse. Point on selles, et me läksime näppudega sinna surkima ja me ei leidnud midagi. Me läksime magnet selle tõmmitsega sinna surkima. Me ei leidnud mitte midagi. Mina leian, et see nurk, kus ta võiks sinna kukkuda, on täiesti ebareaalne, et see ei ole reaalne, see ei tohiks nagu niimoodi sinna kukkuda. Samas Rasmus räägib, et tal tuttavatel on kogemust küll, et lendab sinna sisse. Aga samas nagu kuskil mootoriruumis seda ei ole ka. Seda ei ole kuskil siin, see on oranj, see peaks kohe nagu silma hakkama. Küünla kätte saab sealt. Siis me saame vaadata, kas seal on originaalküünlad või need on varem vahetatud. Mm-hmm. Selle järgi me saame teha siis mingi eelduse, et keegi kaotas ühe tihendi ja seda ei olnudki. Näiteks. Ja. Muideks, kes veel ei tea, siis... Kell on 3. On olnud toredamaid öid, aga tegelikult on päris lõbus. Väga pingiline, aga lõbus. Vähemalt mul. Varu ei tukas. Aga mul und enam ei ole selles mõttes. Sest noh, väikest viis ikka on pingelangus, sest need tulid lahti. Tuleb välja saada ka, et nüüd ei tule sealt välja. Ja siis on ta matter of kadunud seib, tihend, mis iganes asi siis on. See oleks sul kiirelt ära kulma, kui auto käima panna. Ning siis on veel see teema ka, et kuskil seal all on kuredi kõrgsurve pump, mille küljes on mingi kuredi andur, mis tuleb ära vahetada, mis on kuredi kalja rahast ostetud. Ja kuredi võiks ju ära vahetada, kui meil juba nii või naa kuredi sisse lase maas on. Aga jumal hoia, et seda kõrgsurve pumpa kuskilt näha on. Või et oleks ligi pääsetav kuskilt. Kas seal lati sisse pääs või? Ei ole, see on juhtmest ikka. Nii. Kust saab latt oma küütsitoru jookseb siit tagant? Jõp, mis tähendab, et see on kõrgsurve pump. Mul on tunne, et see on selle küütsitoru all. Aasta oli 2003, kui Ben pani X5 M57 ja mõtles, et 20 aasta pärast have fun. Ja siin ma... Ja siin me oleme. Having fun. Äkki. Me ei julge nagu väga. Vaatame videoid. Vaatame videoid. Kuidas professionaalid teevad, kes seda asja on päris paar korda teinud, mitte nagu
meie master mechanics. Ooh, that smell. Meil ei ole siin jooksvat vett. Kus sa pihma? Jah. Kas me teeme väikse pausi ja vaatame kõridi videoid või? Seni kaua, kuni telefon laadis, me saime kätte Hydria hõõkküünla. Korda kaks. Korda kolm. Nästi. Ei ole parimad. Ei ole parimad. Selles suhtes, et mis sisse lähevad Boschi omad on palju ilusamad teised. Natuke positiivsust. Bemmi orikad peaksid olema perud, Rasmuse sõnul. Mis tähendab, et kes iganes pani need Hydriad sinna sisse. Sõnu ei tasu uskuda. No, eeldame, no, Hydria, ma kuulen esimest korda seda firmat, no, Bosch, Peru, kuridi, NGK, mis iganes, neid küünlad ma olen kuulnud. Hydriat kuulen ma esimest korda, mis tähendab seda, et suurema tõenäosusega need ei ole tehase küünlad, mis tähendab, et keegi on neid vahetanud kunagi, mis tähendab, et on šants sellele, et meil oli ikkagi puudu see seib. Mille Rasmus arvas, et kukkus sisse, mille mina lootsin, et kukkus välja või oli puudu. Meil on lootus sellele, muidugi midagi kindlat ei ole, aga kõik pooled viited viitavad sellele, et oli puudu. Mõtlemine on maru aeglane, kell on 3.20. Ja we're getting there. Oh, we're halfway there. Küünalde välja saamisega. Sest et meil on vaja uued küünlad veel ilusti sisse saada ja mitte keermeid puruks keerata. Plus siis meil on veel igasugu muid asju teha ja siis veel tagasi kukku panna ka. Jäi ju. Alusel ma panin lampi tähele seda, et Frillis ja Rasmus Abigas auto on üllataval kombel suht sarnast tooni. Ja need ei ole nagu üks ühele, aga suht koht sarnane toon, mis on huvitav, sest et üldjoones ei näe tänavapildis üldse siukse tooniga autosid. Vähemalt mina ole tähele pannud. Rasmus praegu jäbib seda küünalt, kuhu silindrisse võis kukkuda see tihend. Aga me veel ei tea. Ja kui ta selle kätte saab, siis on võimalus näha, kas see on seal või mitte. Also praegu on nagu see moment, kus mul on aubi ikka veel laiali, ta ei ole korralikult koos. Ja mul on vaja esmaspäeval igal poole sitta. Ja arvestades seda Audi tegemise tempot, mis on see, et on mul eventually detsembriks enam vähem valmis on. Ja ma ei tea, kas ärme mõtle nii negatiivsed mõtteid. Selle BMW-ga saab kõik korda. See on üks tubli BMW. Kui Rasmus siia tuli, siis Rasmus ütles oma kodustele, et ärge enne kella kahte ust lukku pange. Sitrep. Kell on 3.51. Meil on kõik kuus eelsüüte küünalt on väljas. Ja me uurisime ära, kus kohas see kõrgsurve pumpa solenoid asub. Seal kohas on pistik ja kohe muidugi siin ilusti selle kütusetoru all. Seal on olemas kaks polti, mis ja sinna käib siis siukene asi. Ja kuna kell on nii hilja ja me hakkame igasugused asju heietama, siis me praegu paneme eelsüüte küünlad uued paneme sisse. Torkima, ma ei tea, kas me torkime need ära.
Mul on torque wrench, me saame 15 newtonit panna küll. Aga selle kütuse... Ei saa. Me ei saa torque wrench. 10 padrunit. Ah. Ah. Ei risti kasuta. Okei, siis me paneme... Paneme nad oma kohale. Kas tugevalt või nõrgalt. Seda veel otsustame. Üks keerab 10 newtonit, keerab nii lahti kui kinni. Õhku, papa, õhku! Õhk on tasuta. Vaate, kui jääd, et on connectionid, näe. Ma ei tea, kas mina ei laseks küll püssiga seda kinni, näe. Ma ei tea. Sketch. Yeah. Anyway, me paeme eelsüütajad küünlad, paeme augud kinni vähemalt. Nii palju me teeme. Mõtleme veel, kuidas, kui kõvasti me paeme. Ja siis selle klapiga tegeleme homme. Viskame siia paperid ette. Siis see võtu avadele. Aga meil on veel rohkem põhjust arvata seda, et sealt oli puudu see seib. Ehk siis ma ei näinud videost, et ta oleks selle tiku all. Ma ei näinud sellest videost, et ta oleks kohe selle sisselaske kolde küljes. Me, minu arust on ikkagi see nurk nagu täiesti nonsense, kuigi noh, jah, inimestel ikka juhtub, aga nagu ma ei tea. Ning Rasmus vaatas meil sisselaske kollet. Ja mida siis Rasmus avastas on see, et kõik need pead on siin ilusad, sest et see seib või puks või asi on siin vahel ja kaitseb neid. Kui me aga vaatame seda, siis ta on korralikult nagu ära söödud ja ta on nagu madalam teistest. Nii et suures teoorias, rõhutan suures teoorias, on meil palju rohkem alust arvata seda, et seal oli puudus lihtsalt. Sellest ajast, kui keegi teine vahetas eelsüüte küünlaid või tegi jumal teab mis iganes, kui seda, et see kukkus sinna sisse. Muidugi see, et me oleme amatöörmehaanikud, see ei aita kaasa sellele, aga ja me teeme seda esimest korda ja me päris täpselt ei ole kindlad, mis me teeme, aga elu on siklus. Elu... Selles mõttes, halvimal, halvimal juhul. Engine swap. Lõpetab saata lihtsalt taisi kõrval. Sarnase veaga. Ei. Kusjuures ma täna googeldasin, et me homme jätkame kõike seda värke. Kusjuures ma googeldasin, tead mida täna või? M51 mootor, ainia. See kaalub 135 kilo. Mis tähendab roughly 70 kilo per person, kui me selle taisist välja tõstaks selle nädala vahetusega. Aga kuule, kuule, äkki lähme välja ümber, äkki kolime. Sitte see. Lähme tõstab välja. Nüüd. Kel 4 hommikul. Hommik juba, kus sa kuked kirevad. Jah. Võibolla on aru saada, et me oleme natuke väsinud. Aga jah. Vaatame. No nii, esimese päeva lõpp, kell 4:30 öösel. Kell 4:30? Kell on jah. No, veerand. No nii, esimese päeva lõpp, kell 4:30 öösel. Jah, me mõnes mõttes ei jõudnud päris sinnamaale, kuhu oleks tahtnud jõuda. Samas arvestas seda... Et me ei ole professionaalised, me jõudsime kaugemale, kui ma oleks lootnud arvata. Kui sulle meeldis see video, sa võid sellel julgelt panna like. Kui sa seda juba teinud ei ole, siis kindlasti viska subscribe. Nii saad sa olla kursis sellega, mis minu autodega toimub. Ja alla kommentaaridesse võid sa jätta mingeid heid soove. Mul ei ole mitte midagi öeldud, ma olen nii väsinud praegu. Anyway. Jätta alla kommentaarides käpsis
mis siin toimub. Jaa. Pane hashtag 0417 sinna alla. Jaa. Meie lähme nüüd magama. Hea tööd.